Сочийы райдыдта инвестицион-экономикон форум. Ацы аз ӕм ссыдысты 65 бӕстӕйы. Се хсӕн Испанийы, Америчы, Австрийы, Японийы, Францийы, Турчы компаниты минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Ацы аз форумы фылдӕр ӕргом аздахдзысты фидӕны куыстмӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ кусдзысты ӕртӕ тематикон фӕзы ӕмӕ ныхас кӕндзысты регионалон политикӕйыл, амалхъомдзинады рӕзтыл, стӕй адӕмы царды хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Нӕ республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ се ппӕты зонгӕ кӕнынц республикӕйы туризмимӕ, хъӕууон хӕдзарадимӕ ӕмӕ промышленностимӕ баст ног инвестицион проекттимӕ. Форум кӕд цалдӕр сахаты размӕ райдыдта, уӕддӕр ныридӕгӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бафыстой цалдӕр бадзырды. Форумы рӕстӕг ма Цӕгат Ирыстон ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафысдзӕн ӕфснайӕн банкимӕ, паддзахады ӕмӕ амалхъомдзинады рӕзты национ центримӕ ӕмӕ Карелийы хицауадимӕ. Работаем сейчас очень перспективно со всеми республиками Северного Кавказа и с Осетией в том числе. И, конечно, у нас есть ряд очень интересных, мне кажется, точек соприкосновения. Ну, во-первых, мы можем очень многое дать в плане, если говорить об экономике, мы можем очень многое дать в плане обмена опытом и даже наработок в сфере туризма, потому что и для Северной Осетии, и для Северного Кавказа, и для Карелии, конечно, туризм является, ну, одним из таких очень серьезных драйверов экономического развития. Дальше у нас есть очень серьезные планы по пищевой промышленности, мы готовы здесь тоже взаимодействовать. Надеюсь, что после подписания соглашения мы объединим усилия и совместной деятельности, в частности, обмена культурными коллективами и Карелии, и Северной Осетии, и, конечно же, экономические проекты, которые мы совместно будем реализовывать.